batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua gorí de Rohingya bái beradar ókkol, murubbi keram ól. Ze ziyánor mazé así, riya hom se hom insánor dol goríyaré soli firi fare de, héndilla Allaye insán banai duniyait di feçai de hísafe, insánor dol gorí soli firi faribólla, héndilla zindigiyán guzari faribólla dua gorír. Ehón diyan ekkán hotá social mediar hál hálot saiyaré hoitó saidde riya. Foila lomboror hotá óilde, ziín social mediar mazé dahá zar eriya ek ek zon ek ek decót. Europe, Amerikar mazé hodún Kiristanor sára loiyaré, citizen loiyaré settle óiye de asé. Abbar kessú gurufór mazé hítarar fúañre fúañre kaddana sólo soddol goríyaré, no buzíyaré, hái no fariyaré, yó zode óite giyé faldar en hoi faldar de hodún asé, hítararé hoitó saidde. Tuáñraré tuáñra uggúa insanóttun zaré te sinón, zargín te hom se hom zindigir hál halotoré, duniya yíanor mazé solafira foribó de hísafe zindigir hál halotoré zargín tattú buzón híyan ekkán hók bicí hás goríyaré. Zodi híyan buzí no farer en hoódde óile na idór ká na udór ká endilla mikká. Ze manúic íne ehóno propaganda goróra, social mediar mazé ki buzí goródde, halla goródde, kiyólla goródde, híyan dó tuáñra hoi faro né, hoó zani, mui tó buzí no farom tuáñrar hálot ín. Hótolla diyan ekkán hotá hoitó mone hoódde uáno. Zetará Europe, Amerikar mazé activistor nam diyaré settle ói giyói, ziín Kiristanor sára loiyaré moloi nam di, moloi Hábulla buli hoó, moloi Fólana buli hoó, moloi Dosana buli hoó, hítara ódede oinno decór citizen loiyaré airportor mazé garí bára mari, garír mazé engorí elan di diyaré hotá hoódde hítara. Mogor hítarattún ekkán Kiristanor sára asé, Kiristanor. Hábulla hoóde hítarattún, ya Europe, Amerikar mazé settle óiye de hítarattún ekkán Kiristan hoóde zibáye tarár koumot mazé loizaibólla, tarár híkka bári goríbolla, uggúa tarár mehénnot asé, mehénnot híba sára loiyaré ítara soler, ítarar thíkka dá sára asé. Ziín Saudi Arabor mazé, Malaysiar mazé, Bangladecor mazé, Pakistanor mazé, héndilla ziín na mani honó ekkán dá meçir théng meçir dór sóiyi, lekin híyanor meçi híyane tuáñraré kobul no gorédde héndilla hodún manúic social mediar mazé ziín ehóno propaganda goróra, iín endilla, ite endilla goijjé de, iín ende, iín ende, héen téen gorór. Thaimoré ekká goríyaré zindigi yián abadul abad tái faribó de zaga no. Toi hom se hom sinó. Duniya yiánottú zaga foillé mui ki goríyaré aiccóm de híyan afsús goríbolla ekkán dá thaim ói zaiboi de, akérator zindigir mazé. Toi híyanottú basi faribólla óile, ekká goríyaré ehtiyat gorón nan zorurot no ni, insán hísafe januar do no, goru do no, sóol do no, muc do no, háiwan do no de. Hén no ni, insán to. Insán hísafe insánolla ekkán dá na, insánor cókol loiyaré báfon nan zorurot bicí. Ehóno Arkan fúrai giyé goi, Mog bagir átot ói zar goi, yían tuáñra nize yó hoóra no, duniyaiye dekér, duniyaiye híkka záfo diyé. Ehóno zodi cerof bana, hói, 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 itare uite gail dór, hítare uite gail dór, itar mare uite lor, itar mare ite lor, ma horé, hodúnor ma hoborot, hodúnor ma hítar bafor fúañre, mogor ódede gaili gulic gorór, honókkan faida óibo? No óibo. Lekin hótolla nizoré nize sinón nan dorhar bicí héna. Híya baade ziín fólanaye en goijjé, dosanaye en goijjé, en hoór, híyar agottú ki goijjé de, ki no goré de, híyan yad gorá foribó. Ar zodi honó ekkán dá kessú no goittí, tui loi ma loiyaré alok no óiti, honó ekkán dá kessú no goittí, tor zobin loi tui alok no óiti, tor ziyánor mazé zormo óiyos, tor bíçattú tui alok no óiti, híyar agottú kessú goijjé de, híyan tottú yad táki baade óit fare, yíanor mazé honó ekkán dá ziyán plan program, ziyán bekkúnottú gorá foittó, híyanor mazé ziyán koumottú sáñt diya foittó, ziín partittú sáñt diya foittó, héndilla héndilla mamela honó ekkánor mazé unnóic bic óiye. Óiye kiyólla híyan loiyaré ekkán dá iberet hásil gorón, ar muúmikká zodi cóme asé hén hoódde óile kucíc báfa mozbut gorón, nái hén hoódde óile hom se hom ya nofsi ya nofsi gorón, hé dur óile hom se hom to insánor hók bone. Accá. Dutiyo lombóror hotá óilde hín tuáñraré hoó félailam de, ziín social mediar mazé ar ekzonor decór mazé Kiristanor sára loiyaré ziíne hói hói guzorér boli kélat giyé fán gorí hítarar fúañre ziín sólo soddol faldor tuáñrallá hotá yían hoiyí. Dutiyo lombóror hotá óilde ehón RSO, MRSO goittó de héndilla hodún manúic, Ziíne ehón Bangladecór plan program, duniyair plan program, iínoré dekíyaré, ehón ziín Bangladece añáráre kiyólla kessú no goré, héen hoódde hítararé hoitó saidde. Asóle namorot hoóde híinor honómikká zaga nái. Híjara hoóde híinor, híjara ziín moiyum asé hítarar, hítara honómikká hazot no góle, baade thaime, céraf átot tali baijjé baijjé magon. Átot tali baijjé baijjé ere híin, moiyum híjara ókkolor ham óilde átot tali baijjé baijjé ere magon. Hékkan baade kiyé dile dibo, kiyé híjara hoiyaré inca goré. Morotfua óileyo hamot góli zagói, maiyafua óileyo hamot góli zagói. Añára na morotfuaindór leesot góli zargói, na maiyafuaindór leesot góli zargói, Ruáingga koum bekkún híjarar leesor mazé góli zargói, activist óileyo híjarar leesot, ítara hazot góille activist. Ziínottú decólla ekka dana zaibolla acá boroca, fuzzí aindóre dec dahá dibolla ekka dana acá boroca asé, hítarattú báfa foredde híjarar leesot mazé góliyaré, hánnak dane morotfuaindóre maiyafuaindóre gail dile ham no óibo. Híyan hoitó saidde kiyólla hoódde óile, ehón Bangladecór mazé Mog bagi aiyaré faní kélar. Hoóde Bangladece kessú no goré kiya, héndilla hoódun hoiyaré gail der. Bangladecór mazé añárattú Bangladecóttun híyan musolman de hísafe añárar loiyaré koum ebbere dháke de hotólla, añáráre Bangali hoódde Bormár mazé híyanolla, hítarattún añárálla kessú gorá foittó héen hoódde hodún manúic asé no. Hók hotá hoóna, nizor uzu kessú thaniyaré ainnó. Kiyólla hók hoibar cómot mazé nizottún, nizorgín nizottún ekka dana yad goríyaré bordac gorá foré. Nizor goloti nizorgín tuaiyaré luwa foré. Ar ezzonor foidhároré tulí diya híyan bicí cóoc. Nizororé ekka gorí lor héen hoódde óile ki gorí bor foré. Bangladece añárálla kessú no goré, Bangladecóttu añárálla gorá foittó, añára yó din Islam mani de, hítara yó din Islam mane de, hítara yó eén de, oón de, Mog bagiré yián no, endilla goijjé, hítararé no mare. Toi Bangladece añáráre Mogolla balai goittó sar, iínoré goittó sar, ziín hín tin hoóra, age zaré te sinó. Híjara boniyaré morotfuaindóre attack goillé ham no. Bangladece ya Bangladec hoóde híyan ekkán dec, gura mikká dec, hítarattú yó de duniyaittún ikká tikká soliyaré, loiyaré sola foredde, héndilla mikká óit fare dekó tuaisó. Duniyai yián moiyumar honó ekkán hoóidde, moiyumar honó ekkán giya nái, belu nái. WW Musara kéla duwa, ziín nathok, nathok. Híbar mazé de maincé borbolir kéla saibólla thaim entezar gorí táke de, nathok, híyan nathok de bekkúne hoói fare, luwar mazé mare, luwaiyé, towaiyé, hín rong báraiyé de hín hoói fare. Baade yó hér hodún, ziyán ekkán bel, hoóde né bel, toi ziyán híyanor kéla, zetará kéla, borbolir kéla, híinor kélalla entezar gorí táke. Añárar decór mazé boli kéla dóro, boli kéla. Boli kéla hoóde híin duilla boli, tuilla boli asé de, hítarar boli kéla híin saibálla maincóttu héto dap no. Lekin har kéla saibálla bor boli, ek lombor boli, dui lombor boli, tin lombor boli, hítarar kéla saibálla maincé dap gorí aré hítarar hé bor bolir kéla sain deri héen hoó. Toi kiyá duniyai dhuáñror bekkún bolir uzu, bololar uzu saá de, dhuáñ hargán bodda hone keéngorí nadiyai di fare, hone keéngorí félai fare, duniyaittú moza, sukor moza, baade ekkán dilor moza híin horé bor bolir híkka dhuáñr uzu. Ya añára zodi arekzonor háñcor mazé muhábbot gorí tái zaibolla ekkán iccá táker héen hoódde óile, Moge filluke kúnafán kúni kúniyaré Moge 10-11 bosóror mazé hítara ekkuare Arkanor mazé tin bora sair bora gorí 17 uánor mazé 14 uán kobza gorí félaiye. Kobza gorí félaiye, kiyólla gorí faijje Moge? Añárattú de híya tiyaró 30 bosór agottú lóti ham ibá gorér. Híya tiyaró 30 bosór age lóti añára musolman koum híballa 57tán decé híkka saiyó táikki. Óse zodi añára háttano kobza gorí faittám, añárar uzu saitó falla ítara. Añára zodi, ítara de ya 14 uán kobza goijjé de na, añára zodi háttán kobza gorí faittám, uddúa háttán thon kobza gorí faittám, uddúa duniyai bekkúne hotór, añára to 57tán asé de hotólla, añárar ikká ikká gorí aró só, ikká zo héen hoitó falla, Dhaktor Yunus baade fura Bangladecór zonogon bekkúnottú zam mari aró za hoitó falla. Ehón añára híjra de hotólla, añárar uzu kiyólla saibó? Ki goríyum de? Ba, 2016 mazé hodún Ruáingar fuain, Hían hítarar murobbi ókkole goríbolla sail de ekkán ham de hotolla, RSO REF hoódde hítara, Zafor Kawal tara, baade héndilla híyar agottíyo zodi ham yián goríbolla sail de hotolla, yián gorá Allar nobiye goijjé de ham de hotolla. Islamor torika, akiri torika hían sára azazi no fa de hotolla, hókolla mukabala goríbolla Allaye hían ejazot diyé de hotolla, Allar nobiye goijjé de hotolla. Añárar murobbi ókkole 40 bosór, 50 bosór agottí goittó saiyé, lekin tarar plan program mozbut no. Arkanot ze zobinolla gorá forer, hé zobinor giya no lo, fil no lo. Hé halotor mazé hítarar hían plan mozbut no. 2016 mazé mojburan hámaha gorá forer de hotolla, hodún Rohingyar fuain uiththé. Hé ottór mazé de duwá party already mozbut accíl, horfalla Islami Mahazor de RSO. ARA híba bad do na. Toi na bóle itara uiththé, añára goittó sailam, gorá forer de ham yián. Héen hoiyáre zodi aijja 9 bosór, 2016 mazé aijja 9 bosór furai zargói, zodi báiyain báiyain join óiyaré zodi hammán goittó, Mog bagiye zeddúr ehón bol baijjar, Mog bagir uzu duniyaiye zeddúr diyan der, héddúr diyan di faittó né? No faittó falla. Hosúri nizor gán dehá foribó falla. Bangladecóre mojbur goríyaré Mog bagilla duñribálla héndilla baár decóttu plan zibá aiyér, híba aái no faittó falla. Hosúri nizor gán dehá foribó. 2016 mazé hítara longi loi kiyólla uiththé, héen hoiyaré taráre longi hári loi fella buli hoó. Hítara laçí loi kiyólla uiththé, héen hoi laçí hári loi fella buli hoó. 9 bosór ze mehénnot tán goijjó, 9 bosór zodi iín añárar bái, añárar koum, añárar zat, añárar maar fuain, añárattú ham yián gorá foribó de ham, itara laimmé zetót ítarattú homi asé de yián añára bórai di. Héen hoiyaré bekkún uggúa ói zaigói, héen hoiyaré añárar Rohingya koum de hotolla maa mor gúareye bolotkar goijjé, tar gúareye bolotkar goijjé. Mui basi no faramor, héen hoiyaré zodi bekkún ekota óiyaré lamito buli, Mog bagiye, Mog bagi Bangladecót faní kelaito yó aiyaré tuáñrattú cekayet Bangladecóre gorá no foittó. Yá duniyaiye Mog bagir uzu ziyán ekkán dhahait, ziyán terrorist Mog asé, hítarar uzu zibá duniyaiye báfer, báfa híba tuáñrar uzu híyaro bout thaim agottú báfiyaré zaito. Toi homi nizor gán no kiyá dekó, moiyumar honomikká ham nái, moiyumar honomikká zaga nái, híte fuain biyai no fare de hotolla. Añára moiyuma boniyaré zodi ar ekzonor morot fuanoré de maiyafuaindóre attack gorór héen hoódde óile ehón Bangladece añáráre kessú gorí kiyá no de? Tottú kessú gorí dibolla tottú fua biyaibar salahiyot yián asé né? Fua feçot loibar salahiyot asé né? Fua zormo dibar nukta felaibar salahiyot yián asé né? Yián Bangladecóttu 57 decóttu yián zodi dekíto buli kessú báfiyaré zaito. Ek báiyoré ek báiye marat mazé 9 bosór de fura felaila. Yá Bangladecóttu añárálla báfi saá foitto, yá Bangladece añárálla bálai no goré, Bangladece eén no goré. Bangladece aijjattún 45 bosór agottú loti bálai gorí baade fuain biyai no faribó de, nukta ure foóñsai no farer de hotolla Bangladece híanottún córi giyé goi de, hé dur hoó na, hók hotá hoó na. Ehóno 2016 mazé itara uiththé de ottór mazé zodi tuáñra añára báiyain, báiyain bekkún buk milaiyaré zodi hammán goittó buli, aijja Mog bagiré boin lagai dibolla ziín tuáñra plan ókkol goróra, zetará activist ókkolor, Mog bagir dalal ókkolor, Mog bagiré boin cúndor gua dibolla sór, hítara loibolla no sár, boin cúndor gua de Musolmanoré di faittá, corar bútore di faittá, corar baáre diya no foittó. Héndoni? Boin cúndor híba, halaiyó cúndor guaiyó, corar bútore, jaizor bútore di faittá. Yá cúndor gua Mog bagiré dibolla sór, hítara kobul no gorér de noni. Híyan gorá no foittó, najaiz ham gorá no foittó. Zodi 2016 mazé laçí loile laçí loi, senthal loile senthal loi, longi loile longi loi uiththé de hítara, tuáñra bekkún, añára bekkún miliyaré din ibá aibó de híyanoré báfi kessú zodi goittám, yián aijja Bangladecóre, itara añárálla kessú no goré, itara añárálla ei ín gorá no foittó, buijjó né? Yá yó thaim nái. Baade yó bokuwasi gorá de, gibot gorá, híyanottún nizoré nize basai félaiyaré arekzonoré hosúri diya híyanottú basi óile faro no soó na. Kiyólla Arkan giyé goi, kiyólla Arkanor mazé Moge cácon gorí faribár hé duró giyé goi, kiyólla duniyaiye Mogor uzu diyan diyé, kiyólla Bangladecóre ukil dóriyaré Mogor ractro banai dibolla sár, yiánor sebob ki? Híyan talac gorá foribó, añáttu duniyar uzu saá no forer, añáttu uinor uzu saá no forer, añáttun añár komzurir dara óiye dé né, báiyor báiye marat mazé nizor ekkán bodnam duniyaiye dekí félaiye, duniyaiye añárálla áñcedde, duniyaiye añárar namor dé híyan sini faijje dé hotálla honó Mog bagilla báfiyare zanné pitibit mazé. Mog hoóde híinolla honó ekkán dec nái. Aijja hítara ekkán dec banai faribó dé héndilla mazé foóñiccé goi. Añárattú 57 dec táki baade yó, 57 decór mazé homsé hom 20-35 decór mazé añárar koum táki baade yó, añárar hálot kiyólla endilla óiye, yián honó añárar namor dangir dara naki kiyór dara, híyan báfibolla thaim asé toó. Decólla báfibolla thaim no táile híyan báfibolla thaim asé. Foran niyai zetún asé, tún híyan báfibolla thaim asé. Híyan báfo na, gibot kiyá gorór arekzonor?